Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Selamat tahun baru ma di hita saluhutna. Huria na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, marsaor ma hita muse dohot hata ni Debata na mamangkulingi minggunta di tingki on. Dipillit do sian Psalmen 147, mamungka sian ayat 12 sahat tu 20. Tabege ma jo isi ni turpuk i jala tapaihutihut di bagasan rohanta be. Songon on ma didok: Puji ma Jahowa, ale Jerusalem. Puji ma Debata, ale Sion. Ai Ibana patogu angka ransang ni pangumbanganmu. Ibana mamasumasu angka anakmu di parsitongaanmi. Ibana mambaen marhademahon parbalohanmu. Dipamahap do ho dohot eme na marmiak. Ibana manongos bagabagana tu tano on, mansai doras marlojong hatana i. Ibana na mangalehon ambolas songon impuk ni birubiru, disaburhon do nambur songon sirabun. Ibana maninggakhon ambolasna martanggotanggo. Tung ise ma manahan jongjong maradophon ngalina? Ibana manongos hatana, gabe malala angka i, dipaborhat anginna, mabaor ma angka aek. Ibana mamaritahon hatana tu si Jakkob, angka patikna dohot uhumna tu Israel. Ndang dung dibaen songon i ianggo tu manang ise bangso parbegu, jala ndang diboto nasida angka uhumna. Haleluya. I do sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, pernah seorang ibu berkata kepada temannya, "Eda, saya salut melihatmu. Meskipun bertubi-tubi cobaan dan pergumulan yang Eda hadapi, tapi Eda tidak pernah surut untuk datang ke gereja." Artinya, si ibu itu sedang memuji temannya tadi, yang disebut tadi edanya itu. Di hamu angka amanami, inanami, memuji teman, keluarga, atau orang lain, itu adalah salah satu sifat kemanusiaan kita. Bangko ni hajolmaonta do i. Dan tentunya tidak ada orang yang benci kalau dia dipuji. I do tahe angka inang ate. Las do rohamuna molo didok angka amanta, "Eh, tabo ba, lompa-lompam on omak ni si anu," ninna. Pasti do ra ate. Songon i ra sebalikna. Molo disanjung istri rupani suami, tontu bangga do hita angka ama ate. Begitu juga dengan anak-anak. Jadi memang ndang adong halak na sogo rohana molo dipuji. Asa na denggan do mamuji dongan. Artinya tidak salah. Intap ni na patut. Artinya ada juga batasannya. Jadi, di hinadenggan ni na mamuji angka dongan i manang keluarga i, Porlu do tong jagaonta, so tung ala kebiasaan na mamuji donganta i, na mamuji keluarganta i, gabe laos songon i ma kebiasaan mamuji Tuhan i. Artinya, bisa saja karena biasa memuji orang, maka pujiannya kepada Tuhan pun menjadi sebatas di ucapan saja. Gabe hira holan sebatas parbue ni bibir ma pamujion i tu Debata. Lapatanna i ma na ingkon sipamanaton manang sijagahononta. Jadi molo denggan rupani memuji, menyanjung orang lain atau keluarga atau anak-anak, maka diharapkan janganlah kebiasaan itu juga terbawa-bawa kepada Tuhan, artinya menjadi hanya sebatas buah bibir saja. Di bagasan turpuk jamitanta on, i do nangkin tabege di ayat na parjolo i ate. Puji ma Jahowa, ninna. Kalau dalam bahasa Indonesia, megahkanlah Tuhan. Artina, ndang holan songon pujian tu dongan jolma i non i. Molo didok, puji ma Jahowa. Tetapi pujian kita kepada Tuhan harus benar-benar dari hati yang tulus, dari segenap hati, bahkan dari segenap kehidupan kita. Ingkon i do pamujion tu Tuhan i. Dan itulah yang menjadi ajakan firman Tuhan, terkhusus di minggu pertama di tahun 2022 ini kepada kita. Puji ma Jahowa, megahkanlah Tuhan. Pertanyaannya, bagaimana kita mau menunjukkan ajakan itu? Bila dikatakan tadi, puji ma Jahowa, megahkanlah Tuhan. Ada beberapa. Yang pertama, serahkanlah hidupmu ke dalam kuasa Tuhan. Pasahat ma dirim tu huaso ni Debata. Kenapa perlu menyerahkan diri kepada kuasa Tuhan? Ala marhuaso do Debata patoguhon hasonanganta. Ala Debata do sumber ni pasupasu di bagasan ngolunta. Ala marhuaso do Debata mangalehon angka na ringkot di kebutuhan ni siganup ari di hita jolma. Itu makanya, megahkanlah Tuhan. Tabege nangkin di ayat 13 i didok, ai Ibana patogu angka ransang ni pargumbanganmu. Ibana mamasumasu angka anakmu di parsitongaanmi. Ibana mambahen marhademahon parbalohanmu, dipamahat do tahe eme na marmiak. I ma di ayat 13, 14 i. Kalau dalam bahasa Indonesia dikatakan, sebab Ia meneguhkan palang pintu gerbangmu dan memberkati anak-anakmu di antaramu. Ia memberikan kesejahteraan kepada daerahmu dan mengenyangkan engkau dengan gandum yang terbaik. I ma didok nangkin di ayat 13 sahat 14 i. Boasa pola ingkon Debata patoguhon ransang ni harbanganta? Boasa pola ingkon Debata haroa na mambahen marhademahon parbalohanta? Ala di bagasan ngolunta sinuaeng, lumobi di kota-kota besar, Termasuk nang di angka perumahan-perumahan na elit, hira so adong be na hurang idaon sian sudut keamanan. Di zaman kita sekarang ini ya. Kenapa? Kalau kita perhatikan, seperti misalnya di rumah-rumah elit, tangkas do pagarnya juga bagus, teguh, kuat. Harbanganna pe timbo, gerbang masuknya. Ditambah lagi satpam yang selalu siap 24 jam, meskipun aplusan, mungkin sekitar 8 jam. Asa tongtong dungo, asa tongtong jaga, gabe aman pangkilalaan ni angka pangisi ni perumahan i. Jala di kemajuan ni teknologi sinuaeng, nunga torop halak mamangke CCTV di sekitar ni jabuna be. Asa pintor boi do paling dibereng manang aha angka na masa di tonga-tonga ni humaliang ni jabuna i. Bahkan nuaeng on, molo tongon di Tawau pe ibana, manang di Singapura pe ibana, nga boi berengonna jabuna i Tarakan on. Bahkan ndang holan sekitar ni jabuna i. Ro di ruang tamu, ruang dapur, dohot angka na asing, semua bisa dipantau lewat CCTV. Molo adong rupani na masa, udah tinggal call aja polisi, contohna. Nga, pintor botonna do i, aman. Artina, aha dope ro na hurang? Karena memang sudah banyak teknologi ini membantu kenyamanan hidup kita manusia. Dan mungkin kita yang hadir di sini pun barangkali sudah banyak yang menggunakan seperti itu. Menggunakan CCTV di rumah, mempunyai pagar yang kuat. Ndang huboto, adong tong na marsatpam ate. Alai anggo songon di Jawa taida, ya, memang setiap perumahan, olo do sipata gabe bingung hita naeng manopot tu jabu-jabu sada keluarga. Alai ingkon menghadopi, manang ingkon jolo pajumpang manang komunikasi dohot parjagana. Jadi molo so memenuhi rupani persyaratanna, ba olo do, telepon dulu lah, Pak, yang punya rumah, apa betul Bapak mau ke situ? Inna ma. Hape na laho marjamita do contohna tusi kan. Molo pas adong undanganna, laho patupa partangiangan. Boasa pola ingkon dohot dope Debata mangula patoguhon? Boasa pola ingkon dohot dope Debata mambaen marhademahon? Tutu ma i, kalau dari sudut pemikiran kita manusia, wah, tidak perlu lagi ada penjaga-penjaga yang lain. Ini sudah lengkap semua ini. Sudah ada CCTV, sudah ada satpam dan lain sebagainya, pagar juga kuat, tinggi-tinggi lagi. Wah, tidak perlu lagi. Mungkin bisa saja dari logika manusia berpikir seperti itu. Tetapi kita jangan lupa, panangko pe boi do mangula disi. Sacanggih-canggih ni teknologi, teknologi ni panangko pe tong do canggih nuaeng. Jadi molo misalna nuaeng on songon kendaraan, nga adong holan tinggal pencet kuncina, saku i, ya. Itu juga untuk menjaga keamanan. Alai, ba tong do lula ni panangko i, boha carana asa boi boanonku kendaraanna on. Alai mauliate ma i Tuhanta, anggo Tarakan on, ndang pola binege songon i ate, tu dia boanonna? Ai tonga-tonga ni pulo do hita kan, tonga-tonga ni laut do hita. Ai tor dicegat do annon i, i aha, i pelabuhan an. Tapi di tempat-tempat lain, wah, so inang i jabu ate, meskipun pemilik rumah ada di dalam, semua lengkap. Alai malo do tong panangko i. Boi do ndang diboto parjabu i na ro panangko tu jabuna mambuat angka ugasanna. Jadi canggih do tong angka parbinotoan ni panangko i rupani. Nah, i ma nangkin rupani, kalaupun sempat pemikiran logika manusia mengatakan, ah, tidak perlu lagi, apalagi na berkaitan tu huaso ni Tuhan i, ndang pola ringkot be pangantoan ni Tuhan i, nga aman be on, nga serba lengkap be hubaen, nga adong be angka teknologi. Di dia pe ahu nga boi hupantau. Bahkan keluargangku pe i jabu do mangadang, nga boi hupantau sian na dao. Iya kan? Ndang boi be rupani, asing-asing be alus ate. Jam piga humulak, jam na saon. Inna, nga adong buktina. Contoh, ya. Itu pantauan-pantauan yang dibantu oleh kecanggihan teknologi sekarang ini. Asing ni songon angka harbangan na togu nangkaning. Boi do tehe manahan nang pe togu dibangun i, molo tiba-tiba ro, tadok ma jo rupani gempa, ro lalo na mansai gogo, ro angka bencana. Apa masih bisakah itu bertahan? Boi do holan mangasahon gogo ni hajolmaonta on? Ndang boi. Tontu ndang boi. Ingkon huaso ni Debata sambing do na tuk mangambati i sude. Ingkon huaso ni Debata sambing do na tuk manahan i sude. Ingkon Jahowa do na patoguhon ransang ni harbanganta i. Ingkon Jahowa do na tuk mambaen marhademahon jabunta i. Jadi tanpa Tuhan memang, selengkap apapun yang ada dalam rumah tangga itu, boi do satongkin magargar i, hancur berkeping-keping. Bila Tuhan tidak dihadirkan di dalam rumah tangga itu. I do umbahen na ingkon Jahowa do na patoguhon ransang ni harbanganta i, ingkon Jahowa do na mambaen asa marhademahon ngolunta i, keluarganta i. Jala ingkon Jahowa do na tuk pasingkophon angka na ringkot i di tonga-tonga ni ngolunta. I do nangkaning, molo pe didok ibana mamasu-masu angka anakkonmu di parsitongaanmu, dung i dipamahap do ho dohot eme na marmiak. Jadi segala kebutuhan kita, segala sukacita kita karena anak-anak itu semua hanyalah karena kuasa Tuhan yang menyempurnakannya. Na pasingkophon i, tanpa i ndang boi. Ndang boi rupani holan mangasahon hapistaran ni hajolmaonta, ndang boi rupani holan mangasahon kelebihan dan keberadaan kita manusia untuk mencapai itu semua, tidak. Tetapi dengan mengandalkan kuasa Tuhan, i do nangkaning na nidokna, pasahat ma dirim tu huaso ni Tuhan i. Ala marhuaso do Tuhanta i laho patoguhon hasonanganta, laho mamasu-masu, jala mangalehon angka na ringkot di kebutuhan ni ngolunta siganup ari. Jala na paduahon, turpuk jamita on, di na laho patuduhon pamujionta, manang di na laho patuduhon pasangaphon Tuhan i hita, memegahkan Tuhan dalam kehidupan kita. Serahkanlah dirimu kepada kuasa Tuhan. Karena Tuhanlah yang berkuasa mengubah penderitaan menjadi berkat. Pasahat ma dirim tu huaso ni Debata, ai holan Jahowa do na marhuaso pauba mara gabe pasu-pasu. Bencana menjadi berkat. Itu Tuhan yang berkuasa untuk mengubah itu. I do nangkaning na tabege di ayat 17 sahat tu 18 i. Didok do disi, ibana maninggalhon ambolasna martanggo-tanggo. Tung ise ma manahan jongjong maradophon ngalina? Ambolas, ini salju ya. Na naeng dohononna, ambolas na martanggo-tanggo i tung ise ma manahan jongjong maradophon ngalina? Ba ndang adong antong. Boi do laos gabe beku jolma i ala ni ngalina. Tetapi ketika Tuhan berfirman, holan mangkuling Debata, aha ma na masa? Boi do gabe malala angka ambolas i, dung i mabaor ma gabe aek na boi denggan pasombuhon uas ni hita jolma. Jala aek i pe boi mamornohi angka na ringkot bornohanna. Jadi yang tadinya salju ambolas boi gabe songon bencana rupani di sebagian halak, tetapi oleh firman Tuhan, holan dipangkuling Debata, maka itu akan mencair dan menjadi air kehidupan dalam kehidupan kita manusia, melegakan rasa haus, bahkan menyuburkan tanaman-tanaman. Alani i angka amang inang, asa margogo hita laho pasahathon ngolunta tu huaso ni Debata. Ingkon hata ni Debata do na mian di bagasan ngolunta. Firman Tuhan itulah yang harus selalu tinggal dalam kehidupan kita, supaya kita senantiasa dengan semangat, dengan kuat menyerahkan seluruh hidup kita kepada Tuhan itu. Jadi molo so mian do hata ni Tuhan i rupani di bagasan ngoluna, ba memang maol ibana pasahathon dirina tu huaso ni Tuhan i. Ingkon na mian do hata ni Tuhan i di bagasan ngoluna, anggo i pe antong, pintor semangat nama i pasahathon. On ma Tuhan, nasa ngolungku pasahat ma tu Ho. Jala ingkon ingotonta do, firman Tuhan itu adalah kelebihan bagi kita orang percaya. Hasurungan ni hita angka na porsea do mangkangoluhon hata ni Debata. Jala i do asingna na porsea dohot angka na so porsea i. Ndang dibaen songon i ianggo tu bangso parbegu. I do nangkin didok di ayat 20 i, ate. Ndang dung dibahen songon i ianggo tu manang ise bangso parbegu, jala ndang diboto nasida angka uhumna. Haleluya. Jadi holan angka na porsea do na dapotan hata ni Debata. I ma surungta. Itulah kelebihan kita. Dan firman Tuhan yang senantiasa tinggal dalam kehidupan kita, maka itulah yang memampukan kita serta menguatkan kita untuk menantikan campur tangan Tuhan di dalam setiap kehidupan kita ini. Alani tongtong ma hasurunganta i ate, i ma di hata ni Debata, tahangoluhon di bagasan ngolunta siganup ari. Unang ma holan mangalului hasurungan di hamoraon ate. Unang ma holan mangalului hasurungan di hasangapon. Unang ma holan mangalului hasurungan di parbinotoan. Ringkot do i. Penting itu. Lului jala tajalahi, tapi jangan lupa, na rumingkot hasurungan di bagasan na mangkangoluhon hata ni Debata do. Di ngolu na songon i ma Debata mangula jala mangaramoti hita. Huhut paubahon bencana, penderitaan, mara, gabe pasupasu ma i muse di bagasan ngolunta. Asa marhademahon ngolunta di taon 2022 on. Antong, pasangap ma Debata. Megahkanlah Tuhan marhite na sai mian di hata ni Debata, asa lam denggan ngolunta di taon 2022 on, nang di ngolunta siap ari pe, songon i nang di tongatonga ni keluarga. Jala i do na tahirim, i do na taparsinta. Amen. Martangiang ma hita.